APD husu SEATOU atu halo evakuasaun ba komunidade iha Aitarak Laran no Farol. Liuhusi deklarasaun polítika bankada PD ne'ebé hato'o husi deputadu António da Conceição Kalohan iha plenária segunda ne'e, propoin ba SEATOU atu halo mós evakuasaun ba komunidade sira ne'ebé hela iha Aitarak Laran no Farol, besik Jardim 5 de Maio, Colmera, tanba komunidade hirak ne'e okupa espasu públiku no uma Estadu. Bankada governu ne'e apresia servisu SEATOU nian ne'ebé halo evakuasaun ba komunidade sira hodi ordena sidade Dili, maibé atu labele kria injustisa ba vítima evakuasaun sira, mak governu mós tenke hasai komunidade sira ne'ebé okupa espasu públiku iha Dili laran, hanesan komunidade sira iha Aitarak Laran, Farol, Bebonuk no seluk tan. Hodi mós halo justisa ba povu kbiit-laek sira ne'ebé foin hetan evakuasaun iha Fomento, no mós balun uluk iha Tasitolu. Ami koko alista mós fatin balu ne'ebé klasifika nu'udar espasu públiku, hodi bolu governu nia atensaun ba objetivus ordena sidade Dili. Primeiru, iha zona Farol, besik ba Igreja Motael. Konkretamente iha Jardim 5 de Maio nia sorin, iha populasaun lubun ne'ebé okupa hela uma tempu portugés nian. Okupasaun fatin ne'e estraga imajen sidade nian, tanba sira balun hariis iha estrada ninin, fasi hena no habai hena iha loos jardín laran, hodi estraga panorama jardín nian, no mós perturba pasajeirus no viajante sira ne'ebé liu iha área ne'ebá. Fatin ne'e besik loos ba Portu Dili, ne'ebé turista sira bainhira tun hosi ró, primeira vista ne'ebé sira hetan kona-ba Timor, mak sira ne'ebé hela iha ne'ebá nia modu moris. Ita ladauk rona se governu iha mós planu atu hasai okupante sira ne'ebé hela besik iha mota ibun Aitarak Laran, besik Palásiu Prezidente, tanba ne'e mós espasu públiku, no besik ba edifísius importantes ida nasaun nian, maka Palásiu Prezidente. Ne'e mak fatin balu ne'ebé ami mós identifika ne'ebé governu karik sei halo hodi mós fó justisa ba nia povu seluk ne'ebé hetan ona eviksaun. Bankada PD mós prefere ba governu atu kria ekipa konjunta ida molok halo eviksaun komunidade afetadu sira. Hodi minimiza aumentu problemas boot iha asaun sira iha futuru, maka bankada PD aprezenta hanoin balu atu governu konsidera hodi hala'o nafatin planu organizasaun sidade Dili. Primeiru, bankada PD sujere atu governu mola kontinua nia planu sobu uma, muda populasaun, presiza estabelese ekipa konjunta ida hodi halo eviksaun no dezmobilizasaun ba populasaun sira, ho asaun sira organizadu no koordenadu. Bankada PD fó hanoin ida-ne'e tanba nonu governu iha vise-primeiru-ministru rua ne'ebé tutela ba áreas espesífikas, hanesan koordenadór asuntus ekonomia no mós koordenadór asuntus sosiais. Segundu, governu mós iha liñas ministeriais hanesan estatál ne'ebé tutela ba autoridades munisipais sira. Iha protesaun sivíl ne'ebé tau matan bainhira iha dezastres. Iha mós solidariedade sosiál no inkluzaun ne'ebé ezerse funsaun sosiál nian. Governu presiza estabelese ekipa konjunta ne'e hodi ida-idak hala'o nia knaar bainhira sobu uma ka muda populasaun hosi fatin ida ba fatin seluk, inklui fila ba sira-nia munisípius. Iha inísiu tinan ne'e, governu halo eviksaun ba komunidade uma-kain 200 resin iha Fomento 2, tanba okupa fatin risku ba dezastre naturais. No iha tempu badak mós, ekipa SEATOU sei halo eviksaun ba komunidade balu ne'ebé hela iha estrada ninin husi Kuluhun to'o Fatu Ahi, objetivu atu alargamentu estrada. Agostinho da Costa, Marito da Costa, GMN.